a president mwaimba likhwelo loriphunzitsa zimene mukufuna kayendetsedwe kaboma ngati sitidamve kuyambira lachitatu bwana Chiwapo manja panopo wena ali pa filling station kudikirira mafuta koma ino likhwelo munaimba lakuti ligule mafuta G2G ng'ombe imene sidamve likhwelo limene la bwana Chiwapo lachitatu. A president munalamula munaimba likhwelo tizigula federeza kuchokera kwa opanga federeza alipo akavuevuya kuvutisabe kumakamvutisa nyamata wanu Samu. A president lachitatu ng'ombe yosamva Chiwapo manja zilipo ng'ombe zosamva Manogmam, Mamera, Maescomum, Madisi office, Maota podium, Maescomu, Maemarae, uli ng'ombe zosamva bwana lachitatu likhwelo maimba mokwanira Chiwapo manja bwana.